jesa wngthok, teibo chwng hano se chwng ma khainai. Teibo se khelor thwngma thwngwi. Are riba. Bisi kwbang khe kram wngnai se. Mari hinai ta. Thangwi hapdi khai, ek, dui, tin khe anaros sino raja. Thik thangwi anaros sino nina na, abo bo case sai mana nang na. Anaros to chao tangwi cha, hamjagwi cha bole, kothok wngwi. Nwng anaros chaya diba, hwnkhe bono khuya chana ne. Agi buini dophani mang bwsa. Anaros khui ma chana ne. Sibiyang to chwng budi laikha. Abo. Puilano chini media person no takhukno hambai. Chwng tini oro o 24 tei 26 chini booth center, chini polling center ni kaisa chwng ayom panda khaikha. Chwng tini kaisa door to door chini Poschim Champasora ni wngwi chwng chini 26 Asrambari constitution ni kaisa chwng tini oro o Poschim Champasora ni 3 nong ward o chwng door to door khwlaikha. Hwnkhe chwng phainai next o teibo khwlainai. 4, 5 tongkho, hwnkhe tini hwnkhe to tin, hwnkhe chwng tini chini oro o phai manjakjak tongo, chini oro o chini Khowai district political district ni working president chini sir Tithi Debbarma, tei ani logi phai sopaijak tongo chini TWF ni secretary Nurila, tei treasurer Bina Debbarma, tei block committee no, Tipra Motha block committee ni chini takhuk wngkho, chini wngkho sir no, wngkho Monoranjan Debbarma, tei kwbangma booth committee ni president, secretary, tei kwbangma primary committee rok bo chwng bai phai malaijak, manjakjak, tei chini TWF rok bukhukjwk song bo chwngno onek khai tini sohojogita khaikha, hwnkhe chwng phainai chini 16 tarikh o bo chwng kwplai no wngano hwnwi chwng kha khaiwi chwng tini mwswkno wngkha, jotono hambai. Tipra Motha chini bubagrano vote ri nai, chwng kwplai khai chini Tiprasa rokni. Tabuk jemon norok to bura buri wngwi kha. Norok to thang tongo hai ba. Jate chini bwsa ba jara busuk tongnai. Bongni je phainai tabuk bongni life ba.